Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf golo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 14 tarík Epril, 2025 cómbar. Duniyar bútore asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri Rohingya koumi hóbor. Foila hóbor óilde, ehón ehón zalem terrorist Mog bagiye hás gorí Mongdur elakat kessú Rohingya ókkol basi asé de hítarare e zalem Mog bagiye nuwa nuwa torika banai bondukor bol loi zulum ókkol gorér. Ehón zulum gorédde hás gorí Ogostor 4 taríkor mazé Mongdur toonot ar toonor atrafor mazé e zalem Mog bagiye nosol kuci jenosaid goríyare Rohingya ókkol házar házar kotole am gorí cóhid gorí félaiye. Baki Rohingya ókkol kessú Bangladecor mazé jan basai hijrot gorí aiccé de asé. Ehón hítarar gór duar ókkol ziín ze farat asé, hé farat lutmat goríyare e Mog bagi Mog zati miliyare lizargói. Héçe bútore ziín ULA banaiyé de Mog bagi kessú Rohingya ókkol asé, e ítara yó hás gorí ehón Mongdur uttor dhákottú asé de Cuezar elaka Gunafarar mazé yó endilla kessú manúic ókkole ziín Bangladecót hijrot gorí nuwa halotot jan basai aiccé de maincór gór duar ókkolor tamam sóru saman lutmat gorí Mogore Hindure besi féler. Héçe bútore kessú Rohingya ókkol asé ziín ehón Mog bagir mazé millé. Cuezar Gunafarar Rocitoti, aró héndilla Nirammototi, aró hoyek zon asé, ziíne ehón hás gorí Mog bagir bol loi, ziín Rohingya ókkolor gór duar lutmat goríyare tobah borbad gorí féledde yián elakar local report zana giyé. Yar baade dusra zoruri hóbor óilde, e zalem terrorist Mog bagiye Mongdur uttore kessú fara ókkolot e hátkana Rohingya ókkol asé de hítarare aijja 2 háfta loti óiye de endilla zulum kotole am gorédde ziín maincé hoi no fare, kúfiyator uore. Mongdur uttore Kiyari Ferangottu sairjon Rohingya goto hoddin age dóri nigilgói, ziín Mog añzi giyé hoi bahana di fara fara asé de Rohingya ókkolore zulum gorédde endilla thaimor mazé sairjon nigiyé de héttu ezzonore marar mazé cóhid gorí félaiye, mori giyé goi. Yar baade ar tinzon ziín accíl, ehón foijjonto hítararó honó hóbor nai, family member ókkole honó hóbor no far, ki zinda asé naki nai yiáno. Yar baade ítarare 6 tarík Eprilor din gireftar goijjíl de, gorí baade ítarare Mog bagir addar mazé nigil goi de yián hóbor accíl. Mogor 12 taríkor din zibá Enamul Hasan bin Cobu híbare baijjar mazé mari félai de yián hóbor faiyé. Yar baade baki tinzon iínor hóbor ehón foijjonto no elakattú Mongdu Daily Newsot diyé de report mutabek zana giyé, ar ehón foijjonto lac wapes aijjó no de. Górwala family member ókkolore no de, aró fúna zadde dhoóñr bái Anuar Sadekore yó gireftar gorí nizaiyare beca beci mara dóra zulum gorér, bolke ar duniyan foijjonto haçi félai de héndilla yó fúnedde yián elakar report zana giyé. Yar baade aró Muhammod Aftar adde Muhammod Iliyasor hóbor no far. Ar goto hailla 13 taríkor dino aró sairjon Rohingya ókkolore dóijjil, gireftar goijjíl. Yar baade hottún fore ítarare eri di félaiye. Ehón hás gorí Mongdur uttor dháke kessú Rohingya ókkol asé de ítarare endilla kotole am zulum gorédde ziyán honó Rohingya ókkole no zane, ar zanileyó híin loi honó forók no forer. Héndilla aró e zalem Mog bagir midiya ókkolor mazé ziín report ókkol Rohingya ókkole der, híin loiyaré Mog bagiye duniyar muntu óiya noóiya misá jútha hóbor ókkol diyat asé. Híinoré loiyaré kessú héndilla Rohingyar midiya ókkol asé, iíne yó héndilla ódode Mog bagiye ziín hoór híinoré óiya noóiya ilzam ókkol di, ziín hás gorí Mongdur uttore Rohingyar freedom fighter adde Mog bagir dormiyanor mazé goto hoyek din age bari larái ónor zoriya hálot iín foida ór, ar ehón ehón hítarare hefazot goríbolla Rohingya ókkolore nokiya aiyér, ítara hoçé giyé goi, ar honótor mazé Mog bagir loi ziti kamiyab ói no faribó, hén hoi hóbor ókkol Mogor midiyat lekédde asé. Zendilla Arkan Express or mazé goto háilla leikké de hóbor mutabek mukammol tor uore Mogor midiya Arkan Express News ottú mukammol tor uore ehón Mongdu Busidongot hás gorí Arkanor mazé Moge ki gorér ki nogorér, ar Mog bagiye hondila hálot gorér, iínor mutallek mukammal tor uore report asé. Ar riín ziín Ruáingga ókkolóre zulúm goríbolla Mog bagiye noiya noiya propaganda ókkol, hálot ókkol foida gorér, iíno hítarar zoriya age bari plan ókkol toiyar goríyaré gorí zadde híanoré mukammal buzá zar. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. E zalem terrorist Mog bagiye ehón Bucdongor elakat kessú Ruáingga ókkol asé dé, hítararé endilla gorí zulúm kotol am gorédde, ar edda hottú ítararé kontrol gorí baade hás gorí nizor górottú zobordosti ehóno niyala félat asé. Motolob ziín Ruáingga ókkol Bucdongor elakat nizor górot farar mazé asé, hítararé Mog bagir kontrolor mazé nizor góttu farattú niyalaiyaré bilor mazé bacá mari kemp bañdí héndila hálotor mazé rakér. Ar edda hottú Ruáingga ókkol hítararé nizor gulam hísafe, endila kuli hísafe ham gorár fottí ekkán hamor mazé estemal gorér. Motolob zani fúniyaré endila gorí duk der, nizor feçot dibolla hána nái, yárbaade hítarar kuli gulami gorá forer, yárbaade mara dóra gorér, dhoilla bodhoilla ilzam ókkol der, ziínottú Ruáingga ókkol obordac óiyaré nizor decóttu niyoliyaré oinno mikká zaibóilla bóliyaré mojbur gorér. Ar ehón foijjonto ze Ruáingga ókkol Bucdongot aijjó nizor wotónor muhábbote ar nizor wotónor kurbanilla bóliyaré tái giyé goi, hítara razi noódde yíanolla bóliyaré endila zai zulúm iínoré gorér en hoói. Elekattú diyé dé report mutabek Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Fúañti aró ar endilla gorí zulúm gorí maincóre mojbur gorédde, din óile ziín Mog bagiye rasta gáñth dhoóñr gorór hoói bañdédde, héçe kúli zaa foré, rait óile faára diya foré. Héndilla halotor mazé zodi raitta faára noó zade óile, endilla dóri nizai gireftar gorí becá-becí mara dóra gorér. Yárbaade Mog bagittú aró elan gorí raikkíl dé, Maricor oddókor mazé ze Ruáingga ókkolóre fara góttu niyalaiyaré kemp bañdí bilor mazé zaibóilla hoóil, hítarar héçe endilla kessú eskul mosójid ókkol banaibólla hoóiyaré ijazot di raikkíl, ehón íino Mog bagiye nofaríbou hén hoói mana gorí diyé. Motolob, ze Ruáingga ókkol dola goríyaré góttu niyalai endilla Mog bagir kontrolor mazé bilor mazé bacá mari táikke, héçe ehón arekbar Mog bagiye UN or zoriya odhar diyé dé, kessú gorí nofaríbou, hé durot tái faille faríbou, tái nofaille zikká mone hoóikka zaggói hén hoói mojbur gorér. Yárbaade ehóno hás gorí e zalem Mog bagiye Mongdu Bucdongot kessú Ruáingga ókkol asé dé hítararé niyalai félaibólla becá-becí kucíc ókkol gorér. Edda hottú zulúmor zoriya, ar edda hottú mari dóri kotol am gorí endilla dómki ókkol der mojbur bana féler. Yíaiyó foittó din e zalem Mog bagiye Bucdongottú mojbur banai Ruáingga ókkol basi asé dé hítararé liyaiyér. Thiañ foicá loi Mongdu foóñsar, héttu arekbar thiañ foicá loi gáñth farai Bangladecór mazé foóñsadde asé. Ar manúic ó bordac gorí nofaríyaré thiañ foicá nizottú notáileyó, ar endilla egana gucthí zodi bidecót asé dé óile, fuain suain bidecót asé dé óile, mojbur ói hítarattú loiyaré homos kom jan basaiyaré diyaré Mog bagiré aizar goi. Ehóno endilla halotor mazé asé. Ar edda hottú e zalem Mog bagiye siyasi tor uore kessú Ruáinggaré dalal banai Mog bagir sófai dibolla ar manúic ókkol aste aste mojbur óibolla bóliyaré tabbe dalal ókkol estemal gorér. UN or matahate komiti sistem loiyaré gorí zar, ziín maincé óto nofar. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.